Allah selalu bersamamu di mana pun kau berada. Bahkan ada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Allah itu lebih dekat daripada urat leher. Aja na tenre, kega pi pake. Fa illam takun tara, fa innahu yaraka, pada ko engka CCTV, naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka sujud, maka nyameng, Pak. Aja na tenre la yase. Oh, maliwa lokko langit ketujuh. Oh, etta paga. Iya, aja na. Iya. Kan gitu. Makkeda, mega to tu makkeda, na maka je rejji khusyuk, Ustaz. Iya naro sedding makkeda, pekko je carana massempajang pi nappa mubba maneng. Kada begitu. Makkie, nomor siddi. Iya nengka tau makkeda saya tidak mampu khusyuk dalam sholat, saya pastikan, pasti di saat dia berwudu, dia tidak khusyuk. Dipastikan itu. Iya nengka tau majjenne na de na makanja paringerranna ri laleng jenne'na, de nulle makanja paringerranna ri laleng sempajanna. Itu kuncinya. Makanya wudu itu adalah pakaiannya sholat. Iya nengka tau majjenne toli mannenna'mi. De nullei, namo pekko batena titti de nullei. Karena terhijab. Tapi iya ko makanjai kehusyuannya dalam wudu, insya Allah. Yang kedua, iya ko meloki, pattareka e napake ye, tania passyarea. Iya ko meloki makkedde, ko meni kama tauwe, tapakanjaki rampenna nyawata, tapangoloi atitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Tillauwi na alena makkatenniwi atie. Paringerrangi aja naleppa. Itulah sehingga iyaro tau panritae ko makkatabbere'i, pada saat dia meletakkan tangan, iyatu duae limanna, pajjello'na siba datu limanna mallempu itu. Nappa naredda'i okko tujunna adda'na. Dia minta itu supaya Allah tidak melepaskan kita untuk mengingat Dia. Tapessa iyaro. Makanya Allahu Akbar. Tapessai. Minta memang supaya dia tidak lepas. Insya Allah. Kemudian yang ketiga, iya ko to melo makkedde, asyhadaki. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nappaki makkeda, Allah, Allah. Takoneksikan memang sambil berdiri, Allah, Allah. Iya ko makkedani Allahu Akbar, sikoneksi memang itu. Nasaba ipasisumpung memangi sebelum katabbereki. Itu yang diajarkan pada mursyid-mursyid tarekat untuk bisa koneksi. Tapi iya ko to makanja memang to paringerranna, Pak De. Iya natama tenang langsung Allahu Akbar, koneksi memang. Iyanaro mega tau maccuri. Silalona lettu de pernah makanja ngolona, Allahu Akbar. Wah, wah. Ini kecio-cio pappada nasa. Nasa iya Imam Malik upake. Wah, iya Imam Malik majjenne memang okko bolana nassempajang sunna, de gaga lapaleng naleppakeng lilla kecuali sikkiri, nappa de nengka napita makkita liang, cukupmi bawa jokka. De nengka naleppa paringerranna, langsung tama masigi, langsung Allahu Akbar. Nasaba sisumpung memanni pole bolana. Iyo pui dicappu dua batang. Nappa tama nasa Allahu Akbar. Pajaiwi. Konro melo sisumpung. Ini penting saya wasiatkan ini. Iya. Tapi makkedai gurutta, iya maniro upake. Makkedai tau panritae, iya ko massempajang ko na usahakan iya ko lessei parewai. Pada ko to mammotoro iya naleko calagana pallempusi. Iya. Iya nalesse rewa ko allo lisuanna maringerra de, maringerra de, maringerra de. Iyanatu yaseng khusyuk. Iya. Iya miko iya ronna tapake makkeda merasakan dilihat oleh Allah. Manyameng-nyameng tu. Magampang. Naitaka Allah roko, naitaka Puang Allah Ta'ala suju, itu makanja ladde. Nappa berbisik-bisik dengan Allah, apa de tu gaga sempajang, apa de gaga lapalanna. Mallapaleng maneng tu sempajang, sepakat ahli fikih. Makkeda nengka tau massempajang na de nakedo timunna, batali sempajanna. Pak katu to, Allahu Akbar. De gaga kedo. Itu ndak boleh. Mesti bergerak itu. Mayat itu nakala naleppakengngi lilla nasaba lapaleng. Iya. Aja lalo tammekko bawang. De tosi naweddingi ladde. Nassabari terganggu tau, yasengngi sowis. Engka tu tau, "Allahu Akbar." De nawedding. Iyanatu pabbere jama tama ranaka. Yang kedua, kega pabbere jama tama ranaka? Iya neddangnge imangnge roko, neddangnge imangnge suju, neddangnge imangnge tokkong. Ini yang bahaya. Iyanatu ampai de nawedding to suju, narekko de nalettu imangnge yawa. Onrong sujudna. Tudappi imangnge nappaki tudang. Sujudpi imangnge nappaki sujud. Makanya idi imangnge tapahangi, yako meki passalama i makmutta, aja lalo nassama gerakatta sibawa Allahu Akbar. Mepi lettu sujud tatakkada Allahu Akbar supaya de neddaki makmungnge. Apa iya ko makmungnge melo yatoro tau ega, maderri nallupai. Iyo poko imangnge, dena, iyanatu ampai engka tu imang patamai ranaka makmunna. Kega, wi Allah, engka dita yase tattong kopi ulunna imangnge yawa. Ini penting, penting sampaikan. Nasaba orang itu, Rasulullah mengatakan, orang yang dibangkitkan di dalam api neraka dan diganti kepalanya dengan kepala binatang adalah orang yang berjamaah tapi dia mendahului imamnya. Itu bahaya, Pak. Iyanatu ampai, namotu mabbere selleng imangnge, de to nawedding to massamang, apa iya kokkui mazhab Syafi'i, nasengi ilai yolong imangnge tu. Ko mabbere sellengi imangnge lao atau, aja tabbere selleng idi, lao abiopi imangnge mabbere selleng, nappaki mabbere selleng lao atau. Makanya iyatu ballagae mabbere selleng lao abiopi tu imangnge, nakkada ballagae, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyanatu ampai nasaba megani tau de napahang pakei ballaga tauwe. Iyatu ballagae tania tu makkada mappalettu suara, iyatu jagaiwi makmungnge. Apa imangnge aja namupake maladde saddamu iko, iyanaro ko mubacai korangnge namaladde, iya ko makkadaka Allahu Akbar, aja namaladde, ballagae pa matu, roko po nakkada ballagae Allahu Akbar. Tokko po nakkada ballagae, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd." Itu supaya aja natama ranaka makmungnge. Kan makkiro, itu berat itu, Pak. Aja kamma laoki mabbere jama memi tama suruga na tokko mi naraka cumpa. Ede, maje nangka ya ko ka monro. Iya. Engka to cedde okko makkunraie parellu palettukangngi. Iya, iyatu ulu'na makkunraie aurat i. Namomani silampa, tette'i aurat asenna. Jadi, iyako pitai ulu'na makkunraie ko massempajangngi, batal i sempajangnge, nasaba sara essana sempajangnge menutup aurat. Iyako koe bue bulu-bulu asenna. Bulu, de nabatal. Iyami koe, makanya ko melliki sali sapa aja na iyaro engkai goro'na yase. Kan tu makkunrai melli sali sapa engka rendana yase, onro tona engka ulu'na pada antenae makkohe. Masalah itu. Yang kedua, pakai mazhab Syafi'i. Iyatu talkumna makkunraie, iyako nagettengi lao monri, napita yawana sadanna, batal i sempajanna. Karena ini bukan wajhun. Iya ellongnge. Bahaya tuh. Makanya talkum yang ada di Malaysia itu engka kare'na ko yolo. Ada kainnya di sini. Naggalangngi ko melo ipake massempajang. Ada itu. Biasa ki runtu to? Iya mega ko Shopee, Bu. Nggih. Itu. Jadi tatutu aja napita iye. Nasaba iya watasa yasenna iya napita iye, pita ellongnge mutlak batal karena ini sudah aurat. Tapi cadar tidak dipakai sholat, makruh kalau Syafi'i. Iya makkunrai maccadare, suro leggai cadarna. Makanya itu ketika orang wukuf, cadar itu dibuka. Iya kene iyaro cadar e wajib hukumnya untuk dianggap wajahnya perempuan adalah aurat, tidak mungkin dibuka pada saat wukuf. Itu kuncinya. Jadi saya itu, Pak, sampai hari ini mengatakan, walaupun Syafi'i mengatakan wajib pakai cadar bagi wanita untuk menjaga aurat, tapi ketika dia sholat, suruh buka. Ini penting, Pak. Karena cadar ini ada bahayanya. Karena nanti kita terlapisi. Itulah sehingga kenapa juga tidak boleh sujud pada kain yang melekat pada diri kita. De nawedding itu saliseppa e lai soro lai yolo nappai sujuki yase'na. De nessa sujud e menurut Imam Syafi'i. Karena sujud pada benda yang melekat pada diri kita. Megani nakenna. Engkani mapeddi ulu. Iya. Iya manaro tanu, Bu, ah? Maka engka tu salisapa makanja, ya suroanga ngaja nana iyaro pole Surabaya, maka gogoro'na rampa-rampa. Iya. Ya tomi je ko malleppa ite napake. Iya na pura malleppa te naleppi ni napabbiring. Nasa malleppa pasi te upake. Mudapi ka? Ako mate ko. Maderri tia makkunrai, Pak, upodang, aja na mappasipulung ulawa mega ladde. Alena dena nelli, dena nelli apa anu, dena, pokokna mega gaga na iritti pakkanrenna, pokokna bale biccu mani nelli. Mage, memmelli ulaweng, sipulung ulawenna, mate, bene monri pake. Iya, masa dia de nak baine lakkai tako mate. Tuoki lagi memang baine, apalagi ko mate. Aja. Iya. Iya ko de tamateppa, Bu, rewaki matu patudang-tudangi. Tapatudangi ki olo tanappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga jawabanna makkedami, "Taro mirita." Iya. Iya mitu jawabanna. Iya. Kadangkala kan begitu, Pak. Maderri ka tu iya, Pak, mannawa-nawa sipali. Makkeda tanawa-nawai gare. Manessa moga engka boko tamawari salai itaro. Iya ko waramparatta ireke kan degaga yappunnai pa. Nappai amanah. Bainewe kan amanah. Anak istri itu kan amanah semua. Harta itu amanah. Makanya itu warisan, iya ko mateki teppa makkeda warisan. Karena sebab tania dipunna. Tapi kapan kita punya? Narekko tassidekkangi. Seperti ini, ini sudah milik kita mutlak. Dena mungkin nala anakna Pak Haji ya gagawe. Tidak mungkin. Tidak ada orang yang bisa mengambilnya. Ini hak mutlaknya Pak Yusain. Tidak ada yang bisa mengambil. Beliau meninggal, dia akan dapatkan terus pahalanya mengalir. Tapi iya ko de, coba, engka moga wija-wija mulle mingerangi untuk massidekkang. Belum tentu, Pak. Makkeda to matoatta riolo ko wija-wijammu murennuanga buta ciwaliko. Iya ko tauleangnge murennuanga buta rapako. Tissamo maknana, tissamo maknana. Itu bicara ogi. Iya ko wija-wijammu murennuanga buta ciwaliko. Bettuangenna aga? Iya ko anakmu murennuanga, namo de nassumbanga ko tette engka pahala mulolongeng narekko massumbang. Nasaba engka yaseng syafaat pahala, siwali pahalana engka mulolongeng. Nasaba engka yaseng syafaat, iyanaro yaseng buta ciwali. Bettuangenna namo alena mi massempajang, alena mangaji, alena massumbang untuk alena, degaga naniakang untuk tomatoanna, tette engka nalolongeng tomatoae, nasaba syafaat pahala asenna, iyanaro yaseng buta ciwali, siwali engka itaroangekko. Tapi iya ko tauleangnge, iyana de naniakangi lokko riko aja mutajeng. Degaga. Itu maknanya. Nah, iya ko bali bolata melo rennuang, ih. Iya kene tissangi Pak Bu maga sijanna nallupaiki te ko to mate, na degaga tau tajampang. Degaga. Biasa te Pak ko mate 40 ni essona ge po, we 40 ni pe essona matena ya. Nappa mo sedding karena kita tidak pernah pikirkan. Maga sijakna te nallupaiki. Makanya waramparatta aja lalo. De tu gaga tappunnai. Tau lagi jamin makkeda nengngerang anakku, ih, belum tentu. Tuoki lagi kiri lao Juppandang massikola, iya mena talipoko cappu idina. Iya. Iya, aga natalipongi, "Mak, habis uangku. Mak, bisakah saya ambil uang? Mak, bisakah dikirimkan?" Ya ko takiring ni die, ma SMS mani itu, sampai mi kirimanta. Engka ga nengka natalipo kada, "Mak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu?" De nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Iya. Yang kedua, upasangi. Yaki ga makkeda anakku lo siarai kiburu'ku ko mate ka. Ndak usah anak, idi mi utanai. Akkasiaga tasiarai kiburu'na tomatoatta dalam 1 tahun. Akkadua, idi lagi mappahangngi agama, tuli lao mopa mappangajian, lao mangkalinga carama, massempajang. Akkadua mi siarai kiburu'na tomatoae, maga pa wija-wijatta de'e pa napahang. Tarennuang aga kira-kira? Sapuri palaki. Maka Pak Haji paham betul bagaimana harta itu bisa kita dapatkan sampai yaumil qiyamah. Makanya wakaf itu sangat istimewa, Pak Bu. Itu luar biasa. Ini tu ampai passidekkai matingka-tingka. Ya ko passidekka kaminang mariawa nasa Nabi, de metto gaga passidekka dosa mi lolonga kega. Iya lengngi te nappa inoko. De gangkana, Pak. Saya dulu tanyakan ke mursyid tarikah. Wah, napassidekka jero e, naseddena. Tujuanna passidekkai dua mi. Aga? Yang pertama menggembirakan orang, yang kedua menyambung silaturahmi. Na iya ko iya dua e de nasisumpung e, de tona namanyessenna tau e, berarti dega gunana passidekkamu. Na iya ku yalengngi te nappa inoko, masussai. Pura inoko, de tona tu narewa. Berarti ipeddiri atinna memutus silaturahmi. Jadi dega gunana passidekka. Lebbi remmui passidekka riya e, naiya passidekka mannoko e. Makanya upasangi ko massidekkaki aja lalo nakiru bangitta. Eke, kemako tu? Manoko, manoko, mandenni saddana nasang alena padahal maka raja sadda. Tulia manok, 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 weh. Jangan. Yang kedua, sedekah ria. Engka lalenna makkeappala sedekah ria, tapi tania passidekkana. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, talengngi kasi appalang tau engkae porio rennui ummakku atammu." Jadi, iyako yalengngi tauwe agaga, nariaki, tapi marioi to yalengnge, maka lolongengngi appalang, tapi tania pahala sedekah, pahalanya menggembirakan hatinya orang. Iya nappunnai Pak Haji, dia bangun pondok ini dengan megah seperti ini, nappai irita masennani pappeneddingnge, namo de gaga napigau tauwe konite uko namasenna pappeneddingnge, itu sudah pahala. Karena Nabi mengatakan, "Berikan pahala kepada umatku yang menggembirakan." Nasennangi tauwe. Tapi aja tasalah paham, ah. Dena nyamananna. Itu dalam kebaikan. Weh, sijanna sitengnga. Iya, sitengngana di 11. Seko ni robo di. Ah. Tambai pi cedde. Iya, 5 menne. 5 menne. Makanya saya wasiatkan, iya ko iyaro passidekkai namasennammo atinna tauwe, insya Allah engka talolongeng, walaupun bukan pahala sedekahnya, tapi pahala menggembirakan. Tapi engka parilawanna Nabitta, eh Puang, iyaro mattarima passidekkae, alena millau doang, aja na tau massidekkae. Ternyata magai, iya ko tau massidekkae boleh jadi ria, tapi iya tau mattarima passidekka tidak pernah ria, maka boleh jadi doanya diterima karena dia tidak ria. Itu caranya Rasulullah menyelamatkan kita. Kemudian, aga pinillau Nabitta, sedekah yang di atasnya adalah sedekah ikhlas. Iyaro ikhlasnya tellung rupa. Nomor siddi yasengnge ikhlas, tauwe isuro lo malai. Engka tau millau sumbangan, talengngi goncing onro dita. Jangankan idi, Pak Ustaz lagi monri makkeda cappuri. Iya. Kenapa? Iya ko engka tau massidekka, alenami mabberengngi goncing onro dina, tau massidekkai malangngi alena, maka itulah yang dimaksud. Iya ko engka atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Tapi marejing-rejing. Apa iyaro kali-kalitta nakkeda iya ko nala maneng. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, tapamessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, di 10 sabbu, ya ko lalui celengengnge, akkapejjengi. Jangan lihat uang berapa. Tapatama ko celengengnge, iyana tiasa makkeda tidak mengetahui berapa yang dia sedekahkan. Itu rahasia itu. Ya miko siselle menre gatta di 100 soro pe matama, makunru ya tu. Iya. Sappai kaminang madenni. Tapi ada di atasnya. Ah, iyana pokok. Tidak ada lagi di atasnya. Rasulullah mengatakan, nanti di yaumil akhir ada umatku yang tidak ke mahsyar. Jadi makanya Nabi itu dalam, saya dulu ndak berani ceramahkan hadis ini. Tapi setelah ikut pengajiannya Gurutta Rois Surya PCNU Kabupaten Sidrap, saya bilang, ini hadis saya pernah nggak pelajari di tarekat. Cuma dulu ndak berani sampaikan. Saya cari di kitab hadis, temukan di kitab ensiklopedia hadis Nabi. Dan memang itu hadis sahih, Pak. Aga naseng Nabitta, engka ummakku matu ko suri monri, de nalao padang mahsyar. Nappai mallaleng lao padang mahsyar, naisuro malaika'e lao jempui, dibawa ke ila rafiqil a'la, dari rafiqil a'la dia masuk ke dalam surga. Eppa onro de nalaoi. De nalao padang mahsyar, tidak melewati titian siratal mustaqim, de nipalete. Iyanatu naseng pattareka, makkeda iyamitu mulete, ko meko lete, ko cia ko lete engka lalenna. Ini yang dimaksud. Yang ketiga, tidak akan ditimbang amalnya. De nitimbang amalanna. De nantri okko padang mahsyar. Nasaba nappai mallaleng dijempu. Bahkan dalam hadis itu disebutkan, makkutana te makkeda fulan bin fulan, kegi lo yanunna, nangka moki siba mallaleng. Makkeda malaikat aja musappai. Izin Allah, dia dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Nanti dia di situ masuk ke dalam surga. Jaji engka tu tau de nalete, Pak. Niga iyaro naseng Nabitta? Di antara umatku dan hamba Allah yang bersedekah, dia tidak mengetahui siapa yang disedekahi. Dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Iya. Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya wettunna Nabitta siba sahaba'e, tette duapi wenni nalai dina, nalokko lalengnge tettong, ri lalengnge tettong, berdiri. Iya nengka tau lalo nabere sellengngi, nabali bere sellenna, nalenni di, dia tidak lihat wajahnya, tidak tahu siapa orangnya. Begitu dulu. Tapi di makkokko aja mo. Carana paling mudah sekarang ke Pak Haji. Sampaikan. Manessa engka nomoro talipong pengurusnya ini Samsam Center. Tatalipongi, tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim piatu ko tu, atau anak yatim atau fakir miskin makkapala? Kongka, tabe millau tulunga siaga pakkamajana siuleng. Ya ko makkeda misalnya 1 juta atau 700 ribu, tabe Pak Ustaz, iya petransferkangi tapi millau tulunga, aja na tapodanga asenna, aja to tapasiruntu ka itu nanae, aja to naulokko tu. Orang yang bersedekah tidak pernah tahu siapa orangnya. Dan yang disedekahi, iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga jero tau bantuka. Iyanaro namassu Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga isidekkaiwi, tau isidekkai de to nissengngi niga sidekkaiwi. Apa iya ko langsung italeng, siruntuki talengngi, apa yang terjadi? Madeceng iyaro nanae aga ipau. We, alhamdulillah. Barakka'na passidekkaku, madecengi anakna tau. Atau makkedaki, "We, iya moro besa bantu, iya moro nassabari." Atau iyaro nanae mappakere-kerengi, aga ipau, "Wenjo nanana de to managa terima kasihna." Itu kare. De atu muita deceng kini tania iya. Itu kare. Ketika mengetahui. Tapi narekko de nirisseng makkeda niga, siduppaki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda iya besa bantu iya nanae, de to nisseng iya nanae makkeda iya besa bantuka, itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau naseng Nabitta, de nallala lao padang mahsyar, karena dia dibawa ke ila rafiqil a'la, nappai patama suruga. Iyo, poko molli anak yatim, nappa nalengang pello, nabageangengi, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. De na langsung. Tappa ngala-ngala mopa. Cari satu. Namo siddimi, namo baineta de to nisseng. Hanya kita yang tahu. Tapi engka fungsinna, Pak. Selain itu di hari kemudian, okko lino wedding yala. Iya ko engka masalata, engka aga-aga toloi na de nagaga solusinna. Tapalengawali paletta, tapodanni Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, engka passidekkaku makkohe. Iyana passidekka rahasiaku, idi mitu naiya Puang missengngi. Willauwi Puang barakka'na iye, tapaleppeka pole ko masalaewe. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya ko engka tau makkeda mustahil, de na mustahil, Pak. Iya ko iya tu tanpa nama 10.000 karena ada 50.000, ih, tappa ngala-ngala maneng mopa. Tapi iya ko tulle bettu iya rahasiae, taruntu to tu aga rahasiana. Itu yang istimewa, Pak. Saya alhamdulillah, ini bukan riya tapi tahaddus bin nikmah. Beberapa kali, Pak, bahkan saya sudah mengatakan mustahil. 3 minggu, 4 minggu yang lalu. Saya sempat karena orang yang nguruskan tiket, dan itu sudah dia beli 1 bulan, 2 bulan yang lalu, tapi ada pemberitahuan pembatalan penerbangan masuk ke emailnya, tapi dia tidak buka. Engka na okko bandara, engka ni tiket, fotokopi na lulu, aku tanile, ngagan senne, di format tiket itu saya sudah pegang, tapi melapor tidak ada penerbangan. Maka de gaga, Pak Ustaz. De, itu sudah dibatalkan dari 1 bulan lalu, kata Muhammad. Wite na de na gaga pesawat. Saya itu mengatakan, ai, saya telepon panitianya, weh, tidak ada, ternyata ini tiket dibatalkan. Baru dia lihat, waduh, mohon maaf, Pak Ustaz. Jadi, saya bilang, saya di bandara. Maka dia dampa-dampa ni Pak Ustaz, satajani baja pi tellu tu, taro ni batalkan iyaro tellu acara. Mattelpon macetne batal. Alhamdulillah, saya duduk itu. Makkedaka, iya ko makkoni ni pake paddongengi. Ciani temmakko. Saya duduk berdoa itu di kursi bandara. Duduk berdoa hanya memohon, "Ya Rabb, niatna te madeceng, niatku juga ada baik. Ya pe ko engka masalah, jame mata pajoka kapo. Tapi willauwi, karena semua undangannya orang sudah beredar. Ini tiga acara, masiri kasi ko de ujokka. Bukakan saya jalan." Saya balik melihat dapat informasi, ada satu di situ tertulis delay operasional. Makkedaka pesawat masolangi. Mestinya dia berangkat jam 9 pagi, jam 12 belum berangkat. Saya pergi melapor karena dia mau ke Balikpapan. Nah, saya mau ke Balikpapan. Makkeda, kalau ka malapor, "Dek, bisa ke saya naik ke situ?" Nah, bilang, "Tidak bisa, Pak, sudah di-print out. Itu karena pesawatnya rusak." Saya bilang, "Pasti kamu palalang, anak guru mi." Saya berdoa mudah-mudahan ada jalan. Ada satu orang saya telepon, aga nasang, "Tamabani jo, Pak Ustaz. Nanti saya bicara di dalam. Saya bisa terbang, Pak, tanpa pakai tiket." Dan sampai di Balikpapan, iya matoro pesawat ola lao Barau. Saya tiba di Barau pas sudah Isya, dari pesawat, iya boparo wajujuku pole pesawat, upake lettu maccarama. Itu. Saya mengatakan, tidak ada orang percaya bahwa bisa berangkat. Karena memang itu hanya pesawat rusak. Padahal iyaro pesawat itu sekedar masolang. Karena pas saya masuk, langsung disuruh penumpang naik. Jadi memang saya mengatakan, kadang sesuatu yang kita hadapi itu butuh sesuatu hal yang kuat untuk kita berdoa. Iya ko iya mitu sumbangan langsung ya, Pak, makkeda gurutta, tappa ngala-ngala. Aja na iyaro nolai tauwe mola, ko meko masija. Iya de nulle te molai mola. Ah, iyanaro. Makanya makkedaka, meki ga tama suruga, masagena lalang ya tola tama suruga. Iya ko meloki tellu mo bawang. Nomoro siddi, tawalai tau mappeja lokko ridi dengan kebaikan. Walai tau mappeja lokko ridi dengan kebaikan. Ya ko engka tau masekke, abasaki. Ko engka tau paujaki, tilodongi salama. Tullemo. Yang kedua, otoki massempajang ri wettu mana-mana tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Namo dua rakami. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Iya. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Nah, insyaallah. Tullemo. De nullei, marejjing memang. Makanya ko meki masija iyaro tola, nasaba 1000 tau dalle ko engka ciddi. Itulah kata Nabi, kau tidak antri masuk surga, yadkhuluna jannata salam. Iya. Tasappa iyaro. De tullei, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga cara mako tulle mala mappamula pamulanna lettu cappa'na, iya banna takkatani massae. Iya ko massempajangi, aja naleppa okko Allahu Akbar pertama, takbiratul ihram. Yang kedua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aja naleppa. Yang ketiga, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat, ketika mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Tapahadere i nabitta nappa tabere selleng. Iya ko de to naleppa ko eppa, insya Allah. Iya ko mabbere sellengngi lao atau, tasambung memenni loko sempajang melo e tajama matu. Iya ko massempajang issaki, sambung memenni loko subue. Iya ko massempajang subuki, sambung memenni loko loroe. Makanya makkeda pattarekae, iya tu bere sellengnge tania pattutu, tapi pappasisumpung nappa mulappesseng. Makanya natiasa sempajang teppettu. Jadi iya ko mapada matu massempajang issaki onna to, suju paccappurenna, niakan memenni massempajang subuh. Kenapa minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Padahal Nabi ke Madinah, ke Bukit Tursina, magi na dua mi najello, napasangi. Iya ko meko jokka sempajang, masigi monri mappammula. Kenro ko lettu matu. Makana pada iya, Pak, pada idi. Me okkoki waga senna Barru, melo lo Sidrap, massempajang issaki okko Barru e, suju paccappurengngi, niakan memenni massempajang subuh okko Sidrap. Ketika melakukan perjalanan, tiba-tiba kecelakaan okko Pare-Pare tamate. Aga naseng malaikat, Puang Allah Ta'ala natanai malaikat, "Kenroi pole atakku, dan dia mau ke mana?" Makkeda malaikat, "Polei Barru massempajang okko Masjid Samsam, melo i lao Sidrap massempajang subuh." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sempajang nasalai, sempajang nangujui, aja muparessai, ise suruga iyatu." Iyanatu naseng tau panritae, "Mate isantangi ka ko mate." Tasisumpungi matteru. Pak, mega tu toko melo ijokka nasakenroki leppa manre matu, anre mi naurusu. Manang ka tau jokka. Anre naurusu. Aja dari salat ke salat. Itulah hikmahnya kenapa minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Okoki maiya meki lo Juppandang, niakan memenni massempajang issa koro, sempajang subuh. Okoki Juppandang melo terbang lo ke Papua, niakan memenni massempajang subuh koro. Jadi tuli sisumpung, iyanatu naseng sikkiri, de naleppakangi lillah, tenna ruakalla, tenna core pena, nasaba sininna nappase'mu, ila matammu, jokkamu, kedona watakkalemu, mancaji sikkiri maneng, makkeappalang, nasaba kau menuju ke sholat. Namo laoki galungnge, lao toki sempajangnge. Namo laoki pasae, lao toki sempajangnge. Namo laoki sikolae, lao toki sempajangnge. Iyanatu yaseng langkahnya menuju ke sholat. Degaga sikkiri mubaca, tapi semua langkahmu berpahala. Pak, makkeda Nabitta, siapa yang melangkah menuju ke ibadah, maka semuanya dinilai ibadah di sisi Allah. Iyanatu tau mapaccing sibawa tau madeceng narekko nulle pannennungeng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.